Norman Dingle. No. An raibh aithne agat ar Norman Dingle? No. Cé hé Norman? Cé hé é? Sin ní fheadóg is é rugadh é i 1922. Sin. No, níl aithne agam air. Seán? An raibh aon saghas camán difriúil nó an raibh díreach like camán, an raibh aon like ainmneacha ar na do na daoine a rinne na camáin? Aon difear idir na camáin? Yeah, like like an lá inniu tá like camán difriúil mar like tá O'Brien agus cúpla cinn eile. An raibh déantóirí? Déantóirí, bhí déantóirí éagsúla ann, Parkes agus Randalls agus cúpla dream eile ach is beag difear a bhí idir idir na camáin ag an am sin ach bhí an-difear idir na camáin i bhfad roimhe san, sean-am nuair a bhíodh siad cosúil le hockey sticks. Cad é? Agam. Bhí, bhí beirt driofúr, tá siad marbh anois, agus beirt driotháir, duine acu marbh, fuair sé bás san Afraic, ba Íosánach é. Ar imir siadsan chomh maith? Ar imir siadsan? Bhuel, d'imir deartháir, deartháir a mhaireann, d'imir seisean, d'imir sé go minic do Bhaile Átha Cliath sa pheil agus san iomáint. Agus an tusa an duine is óige nó is sine nó an raibh tú sa lár? Tá mé i lár. Sa lár. I lár báire. Ar imir tú le do dheartháir? Cad é? Ar imir tú le do dheartháir ar an bhfoireann Átha Cliath? No, níor imir mé. Díreach nuair a, an lá gur, gur, gur d'éirigh mise, gur éirigh mise as, ceapadh eisean i m'áit. So, sin mar atá. Cúpla ceist b'fhéidir ag deireadh mar. Yeah. Ba, ba, scéal eile, ba, ba, ba as Contae Laoise do m'athair agus le dul ar an Titanic. Chuala sibh go léir faoin Titanic. Ach is de réir na ráflaí, dhiúltaigh sé dul ar bord.